takuk song sini service khainai TSR jawani borok phai tongo yang thangla yang saidong de yang saidong hongka hamjotno no sangtini haina hai sini Tilok Kumar kamio phai sok paikha usukango sengro blanket bagai thangmani afro kologi angai tinsa phailaika hamjotno no sangtini haina hai sok pailajak sini Dolai district ni Tilok Kumar kamio haina hai sangtini sok pailajak sini sukjaya sini bororokno sang kombol blanket bagna haina hai sok pailaika singge oro nukman khana sang family rok sai toni baikha hingke borok already sok paikha sini ta hokte bokuk so bongni oro kami nai mani belai sok ya mamang hingke rok yang uklok rok nok khana belai sok jaya hingke especially hambai rinai sini THR o service khai tongnai rok borok se tini bagnani bagai sengbai contact khlaika angbai aboni bagai sengo parano seng sus khlaina kha Dolai district ni Tilok Kumar kamita hingke sini je TSR service khai tongnai rok borok no belai hambai rio bongni initiative na harai abo haike borok sini sukya saya rok no khai rok jagai borok je service khainai rok borok phai tongo tabo hingke borok abo haike miliwoi borok thansa khlai je manmani borok blanket pai tabuk tui tongo borok amo haike bisi brum borok abo haike distribution khlai tongo sini borok rok no aboni bagai borok no belai hambai hingke phai tongo ko phaika gari phaika borok phai tongkha borok line kha asuk laise sini gari phaika do yango phaiba de ko saklamo saklamo phaiba de saklam thansa kai horo takuk song sini service khainai TSR jawani borok phai tongo oro de oro side khane do hade lama mar sebai hamai hade angko lai de gari side kare mangkha tu sawa ayang to kaham no yang asen kuliah no oro back khaiman no oro share rok kaisa chak kane ka tham rok to tong sa line khai yang na hari di yang om ten sak ekan ro yang se na hanai sengno yang na hanai yang tham bujiya kata bro oi ko hai tongo tebo ringga de nang ready ta nang bag de do seng phan kaw na kotei baita mo moida sok lekha seng jot oro manai ready khaina lekha seng tabuk bag laisinai oro seng kabang manu khongman kha sini seng tini sok paikha Dolai district ni Tilok Kumar parana hingkai tini especially seng mangkha sini takuk koroksa borok tini abo haike sini borok saya sugeno wan sogoi ang bai kok salai borok tini sok paikha ta hingkai borok no belai khe hambai mario tini odi borjora asok hakchal kosto khlai borok sini borok no hamjak mani bisingtei norok no joto hamjak mani bisingtei khairok mani bisingtei borok tini sok pailaikha hingkai abono takuk nangkisa sai khanari sidi singno norok mobo hai wan sogoi saya sugeno amo haike bakna hanaita जों एमने नुगै दङ बुनो सुबामा रगागि रगबो ओंखाय जोंबो सुवाय नाया निवान सुजाखा एमने जोंबो सुगियानो सुगियाङैनो जोंबा जागा थाङै काहिमा दङ बायरे रग थांगै आ सुगियानि बिसिङनो
जोंबो किहा सुबाय रवा नुनाय ताबो अर सिनि जारा माने आनि जे बाया तंनाय रक किहा जारा खाइ तंनाय रक तिप्रासा रक बरक न जे किसा किसा के सुबाय अमाइके सन्तिनि अर अ तिलक कुमार पाराव खाइ सुबान खाइ जागा Hingga sing tabuk baglai sinai sing bini yaktinya puila bagjak naita सानिया नमो अमर दे Otek kaisa kok sini to gana wa hangrai hai adu ba hingga boro hangrai ni bagi bo sini je nangmani sajak nai moida thok hingga kotei kaham abo logi tui phaika hingga borok no aboni bagai tebo hambai mario sini hangrai sing palaina ni bagai amo hai tui phai mani bagai ta जो भाई दे हैन रेडी आगरम दङ ना no donor line nang na ba line la anti sujang la do yang thasi yang anti kolok mana iso to mana kok bakna de ana ro sai nu ba sa nai la jipu sai belang kha Bai saga den nang ba manai to tong khakja kha tong kho ba khai kisa khambai re sini so ba khani khambai re khana khambai do do khadi ora khadi oron simi sang de yang hela yang hadi te sang दुर yang olok khana ba Ini tuh susah deh. Yang kali kan. Saya Hasan apa? Yang di sana. Mana itu? Zamana yang diguri tahu. Zamana yang diguri tahu dong. Aro tongbai gari do ta thamai de photo bonane lo. Je manjak la inka. Je manjak khana umrot lamphai moida ro. Oh, manjak jago na duita talang khata. Oh. Tini duita ke? Awalnya masa yang apa? Tadi wajib ke ambas tadi. Ini dek ya. Ekdom orang ni bising osuk ya sini. बाथा कम्बल ताइ काइसे सामनो ना Enar orang lain yang deh, orang gue foto besar mana bro. Serai orang ini ada. काइसे ए आमा किया काइसे काइसे खन दे Sengor mus bag बागबाय आमा याव रुगु ता खदे Sengor 40 poribar no. Serai rong no bag ha. Te bunga botol na tar khudे sajak nai thok moida. Te ketika thok duita type ni rekha te moida rekha. Abo especially hangrai ni bagai. Dok. Borok amo ke tinio Tilok Kumar kami o phai sini saya sugya ama hake no khokurei masum ya masing jora bo seng kasang ma jora belai khai di al sugya ni bagai boni kami ro belai sugya ta Enggak yong nang tini apa hake bak phai mane nang tam hambai ri namasung Hanjaka gitu. Dina kaya ang gusto. Hanjaka na Hambay mo. busuk hambai busuk koto Dito hangka dito koto nungka dito. hamai tong tho sawi tong Hang tungto sai hamari tungto. dita Dina kaya ang gusto. enggak yang
नोंथां हामबायना सिनि सुबा फायनाय रकनो तिनि हांरायनाय रकनो मयदारि फायका थक रिखा ओमफ्राय गोथै गाहाम रिखा तै रकनो समजाकनाय कम्बलबो बाखा आबुनि बागै नों दाबाव सोनाय दं जे बाग फायनाय रकनो hamka nau tijar tau ikut baka je besi amal yang gori rogo ri reka cuma reka anggra ne bagai ri ko sono asli reka kai wasa bebo ab tijar tau ab kapna master mengolus tu बेलाके हामबाय ना bilai hamba ka rojaka gori kata gori rog sini ri kri jan mai kri rog no jan ne anggra ni reka ko ding bar are su haris tu Pokoknya kayak gini one shot lagi sini saya sogiano sobana nih nih pilih mana belaknya hambayo zora di berzora bos nasi satung himpa nasa haksal himpa na borok ini pilih ora apa kayak sini borok nasi sobai mana sobai ini bekau bawa hai tong thok mung pilih sini kita saya আও টং থক মা তো খাইছি লাভ করি মা তন টং থক আমন বাগিন তিনি जों सुबाना होय फायमा बा वान सुगि am हायन सुगन जे वान सुग फायमानि वान सुग फायमा हाय नों खारो फायै आं एक्चुअली तिरफा स्टेट आइ फेलो जब फायो ओंखाय आनि पाल बाक्साखा जों सालसा वान सुग लायखा हमदि जोंबो बुनो रैनाय लेयानो सुबा सु खायनाय लेयानो गा सुबा सु खायनानिखौ जों अ लामानो रमनानि बा जों एरिया सिफानो साइमिया ब जागा ब माहाय दं ओंखाय इउटुब रगो ताहु कुनो दा फहरनो सोंनुगो नुखांखाबन नंबाय आं कन्टाक्ट खायहका कन्टाक्ट खायमान परे नना आं साहरमान फरन तिनि अमायके साक्सेस जों खाव खामनो आपना बेलाय हामबाय सिनि कोयानो borok hingkai DS aro job fly tongnai rok borok ama haike group fly abo haike tini seng oro sobai mankha sini oro nai nai dini rok belai sogya tilok kumar parano dolai district o khlai hingkai dolai district o to belai sogya oro seng nai nai khai blanket rok rei mangse abo haike no kisik misik belai nogoi khakamo belai khairok aboni bagai seng tini oro sobai mankha hingkai belai hambai tei borokni logi je hainai bongni family ni ngai rok जों सिनि खाबाय खुबाय ब्रकनो हामबाय रेव तै बेलायके हामजाका आमा हायके हांग्रायनि सिगां जों जे सुक्तै बरकनो रिमान माने बागै